Bonjour ou bonsoir à tous. Drone Expert Services est enn konpagni ki anrezistre opre laviasion sivil. Nou donn enn seri de servis avek bann drone e nou fer osi formasion bann pilot. Nou resevwar ase souvan bann kestion de lapar de bann Morisien ou alor de lapar de bann etranze ki pe vinn Moris avek zot drone e ki pe anvi kone, be ki lalwa Moris dir lor drone. Nou finn donk panse ki li ti pou interesan fer enn video lor sa size la. Tou linformasion ki nou pe done, nou pe tir li apartir sit web de laviasion sivil. Nou pe met enn lien anba dan seksion komanter, afin ki twa osi, to kapav gagn akse ek sa bann dokiman la. San pli tarde, nou get donk sa video la. Alor, a la kestion, eski ena enn lalwa pou drone dan Moris? Larepons e wi. Nou pe prezant twa isi sit web laviasion sivil. To pou remarke ki ena enn seksion ki koz spesialman lor drone. Nou invit twa donk al vizit sa paz la, parski ena boukou ransegnman bien interesan lor drone. Kan nou koz drone, nou fer referans de text. Premie text, se le Civil Aviation Regulations de 2007. Dan sa gro dokiman de 333 paz la, to pou gagn enn seri definision ek enn bann regleman ki to bizin swiv. Nou finn retenir de ou trwa definision ki nou panse inportan ki to kone. Ki savedir enn aerial work? A sak fwa ki to pe servi to drone e ki to pe gagn an retour enn rekonpans oubien enn lamone, li konsidere kouma enn aerial work. Ki ete enn congested area? Tou landrwa ki dan lavil oubien lakanpagn, kot ena abitasion oubien bann batiman, ki pe servi pou reste, kot dimoun travay oubien fer biznes oubien fer komers oubien amize, li konsidere kouma enn congested area. Ki ete enn restricted area? Se enn lespas lor later oubien lor lamer, kot litilizasion enn drone, li soumi a bann restriksion ki determine par laviasion sivil. Dan sa text 2007 la, ena osi enn seri regleman. Regleman nimero 68, li dir twa, to pa an drwa met an danze lasekirite enn lavion oubien enn drone. Regleman 70, to pa an drwa les enn lavion oubien enn drone met enn dimoun oubien enn dibien an danze. E answit, regleman 91, an 2007, li ti pe koz bann ti lavion. Sa regleman la, li finn sanze an 2016 pou li vinn koz spesialman lor bann drone. Donk, regleman 91, li sanze an 2016, li dabor koz lor tou bann drone an zeneral. Answit, 91A, li koz spesifikman lor bann drone sirveyans, setadir tou drone ki ena enn kamera ou ki kapav anrezistre bann data. Seksion 91B, li koz lor tou bann drone ki servi pou aerial work. E 91C, li koz osi litilizasion bann drone pou leplezir. Nou get aster la regleman 91 de 2016. Ki li dir twa? Li dir twa, to pa an drwa atas enn lartik oubien enn zanimo avek enn drone e al zet li par la. Li dir twa, to pa an drwa anvol enn drone, amwins ki to sir to kapav fer li de manier safe. Li dir twa osi, kan to anvol enn drone, to bizin toultan gard li enn distans kot to pou kapav trouv li e diriz li bien afin ki to evit aksidan avek enn lot drone oubien enn elikopter, oubien avek enn dimoun, enn bato oubien enn veikil. 91A, li koz lor bann drone sirveyans. Ki ete enn drone sirveyans? Nou ti pe dir, se enn drone ki ena enn kamera oubien enn lot device ki kapav servi pou kapte ninport ki kalite data. Li dir twa donk, si to pa'nn gagn lotorizasion laviasion sivil, to pa an drwa anvol enn drone a mwins ki 150 met oubien odesi enn congested area. Si to pa finn gagn lotorizasion laviasion sivil, to pa an drwa anvol enn drone a mwins ki 150 met oubien odesi enn lafoul 500 dimoun. Si to pa'nn gagn lotorizasion laviasion sivil, to pa an drwa anvol enn drone a mwins ki 50 met avek enn dimoun ou enn veikil ou enn striktir ki pa sou to kontrol. Li osi presize ki tou seki pe dir isi, li pa konsidere kom enn derogasion kont Data Protection Act. Mo panse ki laprosenn fwa nou bizin osi fer enn video lor Data Protection Act, parski se enn size ki interes boukou dimoun. Seksion 91B, li koz itilizasion enn drone pou fer enn travay. Isi, li ase sinp. Li dir twa ki to pa an drwa servi enn drone pou fer enn aerial work, setadir gagn enn rekonpans oubien gagn larzan, si to pena enn permision laviasion sivil. Si to anvi fer enn travay avek enn drone, to sinpleman bizin fer enn aplikasion. Si to reponn bann kriter laviasion sivil, to bizin pey enn fre, e lerla to kapav travay avek to drone. Anfin, seksion 91C, li koz litilizasion enn drone pou leplezir. Li presize ladan ki to pa an drwa anvol enn drone dan bann zone aerienn spesifik oubien dan bann zone ki sou kontrol latour de kontrol san permision laviasion sivil. Li dir twa osi ki to pa an drwa anvol enn drone odesi de 400 pie, setadir 120 met. Li dir twa osi ki to pa an drwa pas odesi propriete enn dimoun san ki to'nn gagn so permision. Li dir twa ki to pa an drwa anvol enn drone dan enn landrwa kot piblik ena akse. E answit, to pa an drwa anvol enn drone aswar. Mo krwar ki li inportan nou fer enn ti rekapitilatif de tou seki finn trouve ziska la. Si to anvi anvol enn drone pou travay, to bizin permi laviasion sivil. To pa an drwa osi anvol enn drone pre kot laeropor ou dan bann zone ki itilize par bann elikopter, ou ki osi sou kontrol latour de kontrol. To pa an drwa anvol enn drone odesi de 400 pie, setadir 120 met. To pa an drwa anvol odesi lapropriete enn dimoun san so lotorizasion. To pa an drwa anvol enn drone odesi enn lespas kot piblik ena akse. To pa an drwa anvol enn drone odesi enn congested area oubien a mwins ki 150 met avek sa lespas la. To pa an drwa anvol enn drone odesi de enn lasanble dimoun de 500 dimoun, oubien a mwins ki 150 met avek sa bann dimoun la. To pa an drwa anvol a mwins ki 50 met de ninport ki veikil, striktir oubien bann dimoun ki pa sou to kontrol. E to pa an drwa anvol enn drone aswar san permision laviasion sivil. Si to pe anvol to drone, to bizin asir twa ki to pe kapav fer li de manier safe. Gard to drone bien an vi. Fode pa to depas enn oter 500 met orizontalman, e fode pa to al pli ot ki 120 met vertikalman. E biensir, si ena enn insidan, to bizin not li bien e raport sa insidan la. Ki lalwa finn prevwar si to pa respekte sa bann kondision la? Lalwa dir twa ki ninport ki dimoun ki pe komet enn ofans sou le Civil Aviation Act e ki finn trouve koupab, li kapav gagn enn lamann ki pa exsed 10 000 roupi, ou alor ki li kapav fer prizon pou enn peryod ki pa depas 12 mwa. Li osi presize ki lakour kapav sezi to drone e dispoz de sa drone la kouma li ziz neseser. Mersi to finn get sa video la avek nou. Nou espere ki to finn aprann kelke soz, me si to touzour ena kestion, pa ezite, met to kestion anba dan seksion komanter e nou pou fer nou enn plezir reponn. Sa video la, nou pe fer li an avril 2020. Nou kone ki lalwa pou sanze, donk nou pou revini biento avek enn lot video ki azour. Si to'nn kontan sa video la, pa ezite, met enn like, e sirtou, abonn twa a nou chaîne YouTube, afin ki to touzour okouran de seki pe pase konsernan drone. Mersi pou to latansion e nou swet twa enn bon vol. A biento.